Shalom ras mejuah-juah man banta kerina, nande bapa turang ras senina, bage pe kita kerina si i rumah. Bujur ninta man Tuhan, banci kita jumpa i bas berngi enda, i bas pekan keluarga, i bas berngi si pepituken, i bas si e ngataken bujur kita man Tuhan. Mari siangkat sada pujinta, Yesus Kekasih Jiwaku. Siendeken i bas Syalalala. Dosaku. Dari terbitnya matahari dan sampai terbenamnya, kuangkat lagu pujian, tinggikan nama-Mu. Dengan gendang, dengan gendang, kupuji, kupuji dengan kecapi. Oh, ku bernyanyi, haleluya, Yesus kekasihku. Musik memuji Tuhan. Mari kita si bas rumahta masing-masing. Sambil kita bernyanyi, kita cinder si banci, asa bancina cinder kita. Sipuji Tuhan, Yesus kekasih jiwaku. Yesus kekasih jiwaku, sungguh ku percaya pada-Mu. Karena kasih-Mu padaku, Kau tebus dosaku. Dari terbitnya matahari dan sampai terbenamnya, kuangkat lagu pujian, tinggikan nama-Mu. Dengan gendang, dengan gendang, kupuji, kupuji dengan kecapi. Oh, ku bernyanyi, haleluya, Yesus kekasih. Dengan gendang, dengan gendang, kupuji, kupuji dengan kecapi. Oh, ku bernyanyi, haleluya, Yesus kekasih. Shalala, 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 shalala. Ya, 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 shalala. Shalala, shalala, shalala. Ya, ya, ya. Sebelum kita masuk i bas ibadahta, mari sipesikap pusuh ras ukurta, siangkatken sada pujin penyembahenta man Tuhan. Kasih Allahku sungguh telah terbukti. Keleng kal ate Dibata man banta kerina. I bas berngi enda, i bas pekan keluarga si pepituken, iberekenNa denga kesempaten man banta lako muji ras nembah gelarNa. Si e kerina perban perkeleng ate Dibata man banta kerina. Kasih Allahku sungguh telah terbukti. Ketika Dia serahkan Anak-Nya, kasih Allah mau berkorban bagi kau dan aku. Tak ada kasih seperti kasih-Mu. Sekali nari katakan, kasih Allahku sungguh telah terbukti. Kasih Allahku sungguh telah terbukti. Ketika Dia serahkan Anak-Nya, kasih Allah mau berkorban bagi kau dan aku. Tak ada kasih seperti kasih. Bersyukur, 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 bersyukurlah, bersyukur karena kasih setia-Mu. Ku sembah, ku sembah, ku sembah dan ku sembah. Selama hidupku ku sembah Engkau, Tuhan. Musik memuji Tuhan. Masih sitotoken pekan keluarga i bas berngi si pepituken enda, bage pe sekaligus karena kita ngaloken lakon persadan si badia. I bas e, mari sikap ukur ras pusuhta lako ngalo-ngalo Yesus. Sada meja kari kita ras Tuhan. Gelah kita ilayakken. Kasih Allahku sungguh telah terbukti. Kasih Allahku sungguh telah terbukti. Ketika Dia serahkan Anak-Nya, kasih Allah mau berkorban bagi kau dan aku. Tak ada kasih seperti kasih. Bersyukur, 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 bersyukurlah, bersyukur karena kasih setia-Mu. Ku sembah Tuhan, ku sembah, ku sembah, ku sembah dan ku sembah. Selama hidupku ku sembah Kau, Tuhan. Bersyukur, bersyukur, bersyukurlah, bersyukur karena kasih setia-Mu. Ku sembah, ku sembah, ku sembah dan ku sembah. Selama hidupku ku sembah Kau, Tuhan. Selama hidupku ku sembah Kau, Tuhan. Selama hidupku ku sembah Kau, Tuhan. Mejuah-juah man banta kerina. Salam keleng ate i bas kami nari. Puji Tuhan, berngi enda seh me paksana kita bengket ku pekan keluarga wari pepituken. Janah sekaligus kita nehi undangan Tuhan man minem ras Ia i bas lakon persadan si badia. Bujur man Tuhan, ibabaina kita kerina, guna tetap tek dingen ersembah man baNa. Alu lias ate Tuhan, kita kerina tetap setia ngikutken Ia. Senina ras turang, temanta i bas berngi enda e me jabu si maba dame. I tengah-tengah situasi doni si dem alu perbeben enda, ipengasup Tuhan jabunta lako maba dame man doni enda, e maka marilah ras kita ertoto. Tuhan kami si Mada Kuasa, si empuna langit ras doni, si ngaturken kerina si nggeluh i bas pertibi enda alu sikap. Bujur melala ipeseh kami man baNdu, i bas kesempaten enda kami banci ikut Pekan Keluarga wari pepituken ras muat bagin i bas lakon persadan si badia. O Tuhan kami si mbelin, pasu-pasuNdu kerina si muat bagin i bas kebaktin enda, gelah kerina erdalan alu mehuli. Bage pe si ngikutisa arah rumahna sekalak-sekalak, lit i bas keleng ate Tuhan. Terpuji Kam i bas gelar Yesus Kristus. Haleluya. Amin. Perpulungen si kelengi Tuhan, mari tedis kita kerina, ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 124 bait 2. Senang mekap si erjabu sada ari, mehaga Tuhan perate ngerang. Mehuli kali ise pe la dali, berkat ku minggu la ertoto ras. Dikebiaken gelgel banci saling, ipengerana rehamatna pe. Bas kehamaten labo latih-latih, ipasu-pasu Tuhan me kepe. Kebaktin Pekan Keluarga GBKP Cengkareng wari si pepituken enda ibenaken i bas gelar Dibata Bapa si njadiken jabu kalak si tek, i bas gelar AnakNa Jesus Kristus si reh ku doni enda lako maba dame dingen mperdameken, ras i bas gelar Kesah Si Badia si tetap negu-negu jabu kalak si tek alu kuasaNa e. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, AnakNa Jesus Kristus, ras kerembaken Kesah Si Badia ras kita kerina gelah. Amin. Invokasio ibuat i bas Kejadian 49 ayat 10. Juda me si ncikep tungkat kinirajan, kesusurunna erkuasa seh rasa lalap, bangsa-bangsa maba persembahen man bana, nembah alu erkemalangen i lebe-lebena. Sipuji Tuhan bas Kitab Ende-enden nomor 249 ayat 1 seh 5. Ajar aku, o Tuhanku, make kata ras pedandu, kuetep payo ras sentudu. Nande bapa turang ras senina, banci kam kundul kerina. Jabu si maba dame e ndalanken si ngena ate Dibata, i bas Kuan-kuanen 24 ayat 3 seh 6, mari sibelasken secara responsoria. Ingetlah maka jabu e ipanteki erpalasken kepentaren ras pengertin. Ulu kepentaren ras pengertin e Dibata kap. Bujur Tuhan, i bas perbahanen kekelengenndu e. Jabu si ipanteki Dibata e oratna min jadi jabu si maba dame, dingen alu pemeteh si ibereken Dibata e erbanca maka bilik-bilikna kuh ras barang-barang si meherga ras mehuli. Bujur Tuhan, sabap kalak pentar lebihen asangken kalak megegeh, dingen pentingen kap pemeteh lit i bas jabu-jabu kami asangken gegeh. Dage, bahanlah lebe rencana si megermet, ope denga jabunta bengket ku bas peperangen kegeluhen. Janah, ingetlah maka reh buena kalak si mereken pedah, reh belinna kemungkinen menang. Pedah Tuhan e sialoken me arah kebaktin pekan keluarganta enda. Amin. Sipuji Tuhan bas Kitab Ende-enden nomor 374, bait 1. Pengogen Kata Dibata bagin si pemena ibuat i bas Lukas 2 ayat 1 seh 7. Paksa si e Agustus kepala pemerintahan Roma nuruh kerina rakyat si lit i bas daerah kekuasanna gelah isensus. Enda me sensus si pemena. Sanga si e, Kirenius me gubernur i Siria. E maka kerina kalak berkat ku kuta pengulinna gelah isensus. Jusup pe berkat i kuta Nasaret i Galilea nari ku kuta Betlehem i daerah Judea, kuta ketubun Raja Daud, sebab Jusup kesusuren Daud kap. Jusup nuratken gelarna ras tunangenna Maria si enggo mehuli kulana. Kenca seh i Betlehem, seh me paksana ia mupus. E maka ipupusna me anakna sintua dilaki, ibalutina alu ampan, janah ipepedemna i bas pelangkah, sabap lanai lit ingan i bas rumah penginapen. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas kegeluhenna tep-tep wari. Haleluya! Haleluya, haleluya, haleluya. Senina ras turang, mari ras kita ertoto. Tuhan, malem kal ate kami, sebab iberekenNdu kami kesempaten banci ikut i bas kebaktin pekan keluarga, seh ku bas berngi si perpudina sendah, berngi si pepituken. Janah pe kesempaten si mehuli kal kami banci man minem sada meja ras Kam i bas pendilondu kerna lakon persadan si badia. Terlebih pe anak-anak kami si mbaru enda ingawanken. Pasti enda sada pengalamen si luar biasa kal man bana. Banci ngikuti lakon persadan si badia si pemena man bana kenca ia ingawanken. Tuhan, tergejap kal man kami kerna gua belinna keleng atendu. I tengah-tengah pandemi Covid-19 enda, tetap ikepkepndu kami, ijayamndu kami, ikawalindu kami. Seh me paksana kami megiken katandu si badia, ngoratisa ras ngerenungkenca. Mindo kami kuasa Tuhan erdahin i bas kami pribadi lepas pribadi, gelah banci aloken kami katandu e, idalanken kami, isaksiken kami, icecarken kami ku jelma si nterem. Pakeken serayanndu enda guna banci nehken katandu, kempak kerina ngawan i perpulungenndu si ngikuti siaren live streaming enda. Terpuji mulia Kam, i bas gelar Yesus, haleluya. Amin. Senina ras turang, saudaraku yang terkasih, pasti malam ini punya kesan yang luar biasa untuk setiap kita. Kita masih berduka, GBKP masih berduka, erkite-kiteken kekelengenta ketua moderamenta, Pendeta Augustinus Purba, janah pendeta enda cukup dekat dengan kita. Erkite-kiteken kesan yang paling manis dan paling indah adalah peresmian gereja kita Soekarno Hatta Selembaran. Kenca enggo lawes pandita enda, ulih-ulihi kami kap megiken khotbahna. Ada satu yang luar biasa di khotbah itu, yang kemudian ini buat saya semakin meneguhkan soal misi, misi gereja, misi pelayanan. GBKP Soekarno Hatta, aminna pe memang dem alu perbeben, guna majakkenca ras guna mbenaisa, guna jadi ingan kebaktin, tapi kita percaya, kai si ngehotbahken pandita ketua moderamen i bas paksa si e, akan ada waktunya, semua akan digenapi. Pandita lanai ras kita, tapi doa-doanya itu kan sudah naik ke sorga. Jadi pada waktunya nanti Allah akan genapi. E maka, ya, megogo pe ateta, adi aku secara pribadi megogo ateku karena ada juga kesan yang luar biasa dari pendeta ini. Reh ia baba cekala pandita ningku. Karena ini pendeta yang sangat polos, rendah hati, ya, babana bage ia. Luar biasa dan tidur di rumah. Bersama-sama kami melayani, pasti Mama Ripel ini punya kesan ketika dia kecelakaan jarinya. Dia langsung didoakan ketua moderamen di Hermina. Ini kan luar biasa. Janah ope berkat ku bandara taruhken kami, singgah kami BPK Rumah Kabanjahe. Nah, ini kesan-kesan yang terakhirlah dengan pendeta. Megogo kel ate, tapi kita percaya hidup harus berlanjut me bage, pelayanan harus berlanjut, ya. Jadi puji Tuhan, mari sinen Mika bindu 5, i bas ayat 2 seh ku bas ayat 5a. Bagenda isina. Nina Tuhan, "O Betlehem i Efrata, aminna i Juda kam kuta si kitikna. Tapi i bas kam nari Kupekeke sekalak si ngerajai Israel, si asalna i bas adi-adi nari, i bas paksa si nuria nari." Dage, itadingken Tuhan me bangsaNa, sapaksa diberu si nandangi mupus e mupusken anakna. Kenca bage, kerina senina-seninana si lit i bas pembuangen ersada mulihken ras bangsana jine. Kenca ia reh, irajaina me rayatna alu gegeh si reh i bas Tuhan nari, dingen alu kemulian Tuhan Dibata jine. Rayatna nggeluh alu senang, erkite-kiteken kerina bangsa i doni enda ngergaken ia tuhu-tuhu, janah ia maba dame. Amin. Senina turang kekelengen ni Tuhan Yesus, si jadi tema jabu si maba dame, keluarga yang menghadirkan damai sejahtera. Jabu dingen e, keluarga itu adalah unit terkecil, ya, kumpulan paling kecil dari masyarakat yang teramat luas ini. Jadi kita tahu masyarakat ini terdiri dari berbagai latar belakang. Dan keluarga itu adalah bagian terkecil. Janah di bagian terkecil, di tengah-tengah keluarga itu, saudaraku, itu sebenarnya sangat sentral sekali sebagai sumber untuk mengubahkan dunia, lingkungannya, Indonesia, atau juga masyarakat di sekitar kita. Jadi, keluarga itulah ditata, keluarga itu dipelihara, keluarga itu diatur sedemikian rupa sehingga berdampak hebat kepada dunia. Ini unit terkecil. Sesuai dengan tema keluarga jabu e si maba dame. Jadi, harus ibenaken lebe i bas unit si kitik enda ndai. Nande, bapa, ntah anak-anak. Ras kerina, ise pe si tading i bas rumahna. Ini harus menjadi agen damai sejahtera. Harus menjadi alat damai sejahtera di mana keluarga itu hadir, saudaraku yang terkasih. Jadi, perlu sisadari ras-ras, gelah banci jabu-jabu enda jadi maba dame, e maka jabu-jabu enda kerina haruslah menjadi penggenapan daripada firman Tuhan. Jabu-jabu enda harus bersedia menjadi tempat Allah mengolah hidupnya, memimpin hidupnya, menuntun hidupnya, sehingga melalui jabu enda, maka tertularkan, tersalurkan damai sejahtera yang datang dari surga. Oleh sebab itu, jabu-jabu harus bersedia mengikuti, ya, perintah Allah seberat apapun itu. Atau mungkin juga termasuk aneh dan ganjil. Karena banyak betul perintah Allah ini gak masuk akal ya, saudara, ya. Itu yang kita coba pelajari pada hari ini. Jauh sebelum Yesus lahir, sudah dinubuatkan. Itu yang kita baca di kitab Mika. Ketika di kitab Mika itu dimunculkan bahwa ada kota Betlehem di Efrata, bahwa ada satu tempat Juda, ia me ingan si kitikna, janah i bas ingan e nari kupekeke sekalak si ngerajai Israel. Pasti orang nggak terbayang, apa betul? Masa sih desa kecil? Masa sih dari tempat itu ada bisa bangkit seseorang yang akan menguasai Israel? Ini kan sangat tidak masuk akal, saudara. Kalaupun misalnya ada yang akan dipersiapkan, ya, bukan desa kecil lah, bukan tempat terpencil lah. Sementara nubuatan itu akan muncul seorang penguasa, ya, yang akan menjadi raja Israel, yang akan mengumpulkan semua bangsa-bangsa ke satu titik, dan bahkan Tokoh itu, pribadi itu yang akan menguasai Israel dan bahkan dunia ini disebut sebagai Raja Dame. Ia si maba dame. Dan kemudian yang dinubuatkan di kitab Nabi Perjanjian Lama ini, saudaraku, tergenapi dalam kehidupan keluarga sederhana. Itulah Yusuf dan Maria. Yang kita baca di bacaan pertama tadi di kitab Lukas itu, saudara, bahwa ada sensus, di mana pada masa itu sensus itu mengharuskan setiap warga masyarakat pulang ke kampung halamannya masing-masing. Dan itulah Yusuf harus berangkat ke Betlehem. Siapa sangka, siapa duga, keluarga yang sederhana ini, keluarga yang kecil ini, ini bukan keluarga terpandang, ini bukan keluarga yang katakanlah seperti kebanyakan orang hebat. Keluarga yang mungkin hampir tidak pernah diperhitungkan. Tetapi mereka mengikuti perintah Raja Kaisar untuk boleh disensus ke kampungnya masing-masing. Dan pada waktu itu, saudaraku, Maria sedang hamil tua. Cara Allah kan luar biasa. Ketika dikatakan bahwa ia me si maba dame e, dame si rehna i bas Dibata e harus dihadirkan dari orang-orang, dari keluarga-keluarga yang mau mengikuti maunya Allah. Lang me banci saja Jusup punya alasan, adi sangana mehuli kal kula ndeharangku enda, ntah labo kari sempat seh ku kuta, lo padah kita berkat, atau dengan banyak alasan, misalnya. Dan bersama-sama kita tahu soal mehuli kula Maria enda, enda gia labo semallah bage man kalak si ertunangen denga, si lenga erjabu. Adi kune ndai Maria atau Jusup tidak mengikuti agendanya Allah, tidak mengikuti perintahnya Allah, maka tidak tergenapi yang dinubuatkan dalam kitab Mika. Jadi intinya, saudaraku yang terkasih, keluarga-keluarga yang mau jadi agen daripada damai sejahtera adalah keluarga-keluarga yang mau diperintah, dipimpin, dituntun Allah. Suami atau kaum bapa yang mau diperintah Allah. Kaum ibunya mau diperintah Allah. Anak-anaknya mau diperintah Allah. Jadi kalau keluarga ini semuanya mau mengikuti apa maunya Allah, maka dari sanalah akan mulai dipancarkan damai sejahtera itu. Intinya dimulai dari unit terkecil, yaitu keluarga-keluarga kita. Intinya itu sebenarnya. Penyelamatan Indonesia oleh karena COVID-19, saudara, jangan merasa kecil. Kita mungkin tidak diekspos, tidak viral, ya, dan tidak pernah konferensi pers dalam rangka menyelamatkan bangsa ini. Tapi tahukah saudara, ketika kita ikut protokol kesehatan, kita patuh kepada pemerintah kita, sama artinya kita ini sudah menjadi agennya surga melalui kebijakan pemerintah kita menyelamatkan bangsa ini. Jadi kita bukan menjadi orang yang syirik, bukan menjadi orang yang tidak percaya kepada kebijakan pemerintah. Terbayang nggak kalau Yusuf dan Maria ketika ada sensus berkata, "Apain sih?" Kan bisa saja mereka jadi pembangkang, kan? Tidak ikut perintah Kaisar, bisa. Tapi ketika kalau mereka tidak ikut perintahnya Kaisar untuk sensus, pulang ke kampungnya masing-masing, maka apa yang dinubuatkan di kitab Mika tidak tergenapi. Jadi sederhananya, saudaraku, keluarga-keluarga kita ini harus menjadi pusat daripada penyelamatan bangsa. Nande bapa ras kerina anak-anak, amin pe kitik ntah pe metua, Ini harus bisa menjadi sumber menghadirkan damai sejahtera di tengah-tengah bangsa kita. Em dahinta genduari enda. E maka, ola kita la tek bage maksudku nandangi kai si nikataken pemimpinta, pemerintahta. Sebab Dibata e erdahin me erkelang-kelangken pemimpin-pemimpinta. Em tugasta genduari. Ola ninta i lo lit e, misalna Covid e lo lit e. Ena permainen ngencena. Lo lit e. Ola nindu la lit. Korban berjatuhan di mana-mana. Coba kalau Yusuf dan Maria juga berkata, "Iya ah, lo lit e keturunan Daud, dia bisa menguasai dunia, ia bisa membawa damai. Tidak akan ada keturunan Daud yang bisa menghadirkan kuasa Allah." Maria tidak akan terima kehamilan oleh Roh Kudus. Atau Yusuf juga tidak akan mau terima Maria yang sudah hamil itu untuk menjadi istrinya. Jadi, adi ateta ngikuti sura-sura Dibata, ya, sebenarnya kalau saya bilang, saudara, yang namanya akal sehat kita yang suka macam-macam ini, itu perlu direndahkan banget di hadapan Allah. Supaya jangan suka kali membangkang, "Lo lit e." Bage. Situasi kita ini masih situasi yang perlu kita waspadai dan kita jaga. Adi i bas paksa si e zaman kelahiran Tuhan Yesus ya, saudara, adanya tatanan atau sistem pemerintahan politik yang banyak sekali tidak memihak kepada rakyat. Ada begitu banyak orang yang didiskreditkan. Ada begitu banyak orang yang tidak dihargai harkat dan martabatnya. Jadi kehadiran Yesus mengembalikan itu semua. Mengembalikan kemanusiaan manusia yang sudah terhilang oleh keinginan pribadi, oleh keserakahan, oleh kepentingan politik pada waktu itu. Jadi ada keluarga yang bersedia dipakai oleh Allah. Itulah keluarga Nasaret, keluarga Betlehem. Jadi, bage kang kita kerina senina turang, keluarga-keluarga GBKP Cengkareng si malem enda. Me bage, lenga gia kita banci ku gereja enda. Lenga gia banci, sinen situasinta enda. Rumah nari kita, sijagai banta, kita sudah menjadi agen damai sejahtera bagi bangsa, bagi orang banyak di luar sana. Jadi, sabar kita lebe saja ngenca. Sabar kita lebe, melala kita ertoto, janah ninta man Tuhan, "Tuhan, pake aku." Aminna pe menurutku lanai masuk akal kerina e. Perlengkapi kami. Aminna pe pengakap kami, enggo melala akap kami enda enggo permenen, ninta. Tapi pido gegeh man Tuhan, gelah iberekenNa kepentaren banta, gelah kita enda banci jadi perkakas Tuhan, jadi aron Dibata, nehi sura-sura Dibata i tengah-tengah doni enda. Terlebih senina ras turang, sendah kita ngelakoken lakon persadan si badia secara online. Ipandu kami kari arenda. I bas kita ngikuti lakon persadan si badia enda, man minem sada meja ras Tuhan. Itu berarti, saudara, bahwa kita mau mengikuti penderitaan, mengikuti pengorbanan Yesus. Karena roti dan anggur itu adalah lambang penderitaan, penumpahan darah, pemberian nyawa untuk orang-orang berdosa kempak doni enda. Sialoken kari roti, sialoken kari anggur, itu tandanya saudara bersedia menderita demi penyelamatan bangsa. Amin. Bersedia berkorban demi penyelamatan orang-orang yang terisolasi di rumah sakit karena COVID-19. Kita bersedia bersedia tahan diri, sabar dan tabah. Dengan lambang roti dan anggur, ikut mengapresiasi tenaga kesehatan, para dokter, para perawat, relawan-relawan yang boleh dibilang hampir-hampir mereka tidak pernah bertemu dengan keluarganya. Dan yang paling miris, ketika bertemu, ternyata sudah menjadi mayat. Gak gampang, saudara. Jadi, mari, keluarga-keluarganta GBKP Cengkareng enda jadi alat damai sejahtera man bangsa enda. E maka terpuji Tuhan, banci sendah sisehken komitmenta arah ngikuti lakon persadan si badia. Terlebih anak-anak kami, kam si mbaru ngawanken. Ini pasti luar biasa buat kam kesannya. Karena ikut lakon persadan si badia tapi dipandu secara virtual. Roti ras anggur si enggo pesikapndu i rumah, ya, enda enggo banci kari jadi sada spirit man bandu, guna banci ikut muat bagin i bas persilahang diri bage pe mersan kayu persilang guna keselamaten bangsa enda. Dibata masu-masu kita kerina. Dame Tuhan lit i bas kita, i bas jabu-jabunta, janah em Ia si cecarken ku jelma si nterem. Amin. Ras kita ertoto. Bapa kami si ni Surga, bujur melala, enggo tangkas terang man kami kerna sura-suraNdu, gelah kegeluhen kami, jabu-jabu kami maba dame kempak doni enda. Kami bagi jabu Jusup ras Maria, si nggit isuruh Tuhan, ku japa pe ate Tuhan. Alu bage maka Yesus selaku Immanuel e hadir i tengah-tengah kegeluhen kami, sebab lit keluarga si nggit iperintah Tuhan. Tergenapilah nubuat para nabi i bas Ia. Bage pe kami kerina Tuhan, i bas abad enda, i bas adaptasi kebiasaan baru, new normal life, erkite-kiteken COVID-19 enda, maka kerina kami nggit ipakeken Kam. Terpuji mulia Kam, i bas gelar Yesus. Haleluya. Amin. Seh me paksana kita ngelakoken lakon persadan si badia, janah pengakun kiniteken kari i bas ngogeken liturgi lakon persadan si badia enda kari sibelasken, bage pe persembahenta sekali enda dua kali, sekali kari bagi biasana persembahen umum, sekali nari persembahen khusus lakon persadan si badia. Jadi si nilaporkenndu man pengurus berarti dua bentuk persembahen. Mohon gom-gom boleh diiringi dengan musik teduh. Mari sibuat lebe kentisik waktu, guna banci ertoto pribadi lepas pribadi, gelah lakon persadan si badia guna nutup pekan keluarga enda, tuhu-tuhu kal jadi sada kinikeken kiniteken man banta, jadi perkakas Tuhan, nehi sura-sura Tuhan i tengah-tengah doni enda. Senina ras turang, genduari bengket kita ku bas lakon persadan si badia. Kenca sada minggu kita ngikuti kebaktin pekan keluarga i tengah-tengah gerejanta. Selaku kalak Kristen, iarapken kita jadi keluarga si erkemalangen man Dibata. Kalak si bage ipasu-pasu Tuhan pendahinna, cawir metua, idahna kempu-kempuna, keluargana lit i bas dame. Selaku keluarga Kristen, tanggung jawabta njaga hubungen si mehuli sapih-sapih kita, bapa, nande, ras anak-anak. Ersada ukur, sada ate keleng, sada tendi, sada perarih, ndauh sirang ras ukur serap-serap, dingen si pehagan pekepar. Tanggung jawab anak-anak guna pehaga bapa ras nande perlu icidahken. Sabap bage kin arusna kalak Kristen. I bas kekurangen perlu lit si alem-alemen salah. Sebab Kristus pe enggo leben ngalemi salah ras dosanta. Bage pe kerina nggeluh alu sada tujun guna kemulian Dibata ras kiniulin keluarga e. Nggeluh dame ras kerina kalak. Erpalasken si e, sigejapken megati kita kurang ngergaken pedah Dibata. Selaku orang tua, megati la siajari dingen la siteguh anakta bagi si ngena ate Tuhan. Bage pe mon anak-anak kurang kai ia pehaga orang tuana, kurang teridah keleng ate nandangi sangkep nggeluh ras jelma si nterem. Erkiteken si e, kerinana senina turang, kita idilo ku bas lakon persadan si badia enda. Alu sada arapen, maka sigejapkenlah kerina kekurangenta, janah ersura-sura perobahi lagu langkahta. Sabap Kristus pe reh guna kalak perdosa, si ngakuken perlatunggungna, bage pe nggit robah. Ingetlah, maka Tuhan Yesus Kristus enggo ngasamken kesahNa guna keselamatenta. Senina turang, marilah genduari siakuken dosanta i lebe-lebe Dibata, tungkuk kita kerina i adep-adepenNa. Nintalah i bas ukurta sekalak-sekalak. O Tuhan Dibata, igejap kami kal maka melala salah ras dosa kami. Kurang sirgan ras sipehagan pekepar. Kami rusur ngukuri diri kami saja. O Tuhan, KesahNdu si Badia nusur min kempak kami, nuduhken man kami, mereken dalan man kami, gelah banci pakeken kami kataNdu ras sura-suraNdu. Alu bage, kami ras keluarga kami metunggung i adep-adepenNdu. I bas gelar Yesus, si enggo mate ras keke guna kami, reh kami man baNdu. Amin. Mari tedis kita kerina senina ras turang, asa bancina si i rumah pe tedis kita kerina. Ras-ras kita nehken perpadanenta man Dibata, si pemena, erpadan kam man Dibata, maka tutus megiken ras ngelakoken pedahNa dingen nggeluh sikeleng-kelengen bagi si erturang ras ersenina i bas Kristus. Dua, erpadan kam pesikap ras peteguhi hubungen sada ras si debanna i bas keluargandu ku wari-wari si reh enda. Telu, erpadan kam alu gegeh ras Kesah Si Badia, Makeken gegeh ras kengasupen si lit i bas Kam, gelah tutus ras ersada ukur guna pemuliaken Dibata. Adi tuhu bage atendu nindulah sekalak-sekalak, "Tuhu bage ateku." Marilah ras-ras kita ngakuken kinitekenta, raduken kerina kalak Kristen i bas paksa ras ingan i doni enda, ninta dage melaskenca. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran, sangana pemerentahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari kuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa. Jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Aku enda persuruhen Dibata, i bas dahin enda ngataken man bandu. Erkiteken perpadanenndu ras Dibata, nina Dibata, i bas wari enda enggo reh si jabundu, kam pe kesusuren Abraham kap, bage nina Tuhan man bandu kerina. Amin. Kundul kam kerina. Mulihi diiringi musik akan dipersiapkan meja perjamuan. Marilah, sebab enggo sikap kerina. Buatken. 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 Kerina kam si i rumah pe bage, buatkenndu roti ras anggur si enggo ipesikapndu. Buatken, buatken. Mari sibuat roti. Sikataken bujur man Tuhan. Adi Tuhanta Yesus Kristus, berngina i je Ia idudurken, ibuatNa me roti, icepik-cepikNa, berekenNa man ajar-ajarNa nina, "Enda me kulangKu, si ibereken man gunandu, lakokenlah bage guna peringet-ingeten nandangi Aku. Buatken, panken, enda me kulangKu, si ibereken man gunandu, lakokenlah bage guna peringet-ingeten nandangi Aku." Kenca enggo lah man, ibuatNa me calung, Mari masing-masing kita sibuat lau anggur si enggo sipesikap. Sikataken bujur man Tuhan. Buatken, inemken. Kerina taresa, calung enda padan si mbaru i bas darehku, si niamburken man guna aku. Bagelah perbahanenndu, tep-tep kali inem kam, lako peringet-ingeten nandangi aku. Buatken inemken kerina taresa, calung enda padan si mbaru i bas darehku, si niamburken man gunandu, lako pengalemi dosa. Bagelah perbahanenndu, tep-tep kali diinem kam, lako peringet-ingeten nandangi aku. Senina turang, i bas kita enggo ngaloken roti ras anggur, mari sialoken kata Dibata enda. Andiko ulina ras senangna, adi kalak si ersenina sada perarih. Sangap kal kalak si malang man Tuhan, si nggeluh ngikutken kerina perentahNa. Ipanna mehulina latih, sangap nggeluh, mehuli sikerajangenna. Ndeharana bali ras anggur si meramis buahna i bas rumahna, dingen anak-anakna bali ras tunas batang saitun sekelewet mejana. Bage me pasu-pasu Tuhan man kalak si malang man baNa. Amin. Mari siendesken persembahen pengataken bujur. Persembahenta enda dua kali, si pemena persembahen umum, si peduaken persembahen kerna lakon persadan si badia. Enda kari banci laporkenndu ku pengurus PJJ-nta masing-masing. Kata Dibata si jadi pas, e maka Mazmur 50 ayat 14, nina bagenda, man Dibata, sehkenlah kai si enggo ipadankenndu man si meganjangna. Mari rende kita, Kitab Ende-enden nomor 115. Senina ras turang, mari ras kita bengket ku bas pertoton syafaat, ertoto kita. Bapa kami si melias, bujur melala, i bas penutupen pekan keluarga enda, enggo radu ras kami nehi undangenndu pendilondu, bengket ku mejandu i bas lakon persadan si badia, ialoken kami roti, ialoken kami anggur, tanda persadan kami ras Kam. Alu bage, maka kerina kami jadi anak-anak Tuhan, jadi sikerajangen Tuhan, si nggit latih, si nggit berkorban, megenggeng, i bas jadi agen dame sejahtera ku tengah-tengah doni enda. Pegegehindu kiniteken kami kerina, ngawan ni perpulungenndu si tergabung i bas GBKP Cengkareng, Mamre, Moria, Permata Saitun bage pe anak-anak. Ngaku kami i adep-adepenndu Tuhan. Labo lit gegeh kami ndalani wari-wari enda. Labo lit kengasupen kami mentasi situasi si mberat enda, Bapa. Erkite-kiteken dampak pandemi COVID-19 enda, Bapa. E maka, alu meteruk ukur kami, mindo kami, Tuhan, babaindu kami, ajarindu kami, gelah ola kami papak, gelah ola kami ndauh i bas Tuhan nari, gelah ola min ceda pengarapen dingen kiniteken kami, gelah ola min ceda hubungen kami tengah-tengah jabu kami. Aminna pe arus erpala-pala kami nerusi geluh kami, perjuangen kami i tengah-tengah doni enda, i bas situasi enda, Tuhan. Ate kami tetap jadi pemenang. Ate kami tetap jadi sikerajangen Tuhan. Janah ngataken man doni enda, anak-anak Tuhan, kalak Kristen, anggota GBKP, tetap ngasup naksiken kinimbisan Tuhan. Bujur Tuhan, sada minggu enda enggo banci ikuti kami pekan keluarga. Melala si enggo ialoken kami kerna kataNdu, janah e tole jadi palas i bas kami, nerusi geluh kami tengah-tengah doni enda. E maka tetaplah babaindu kami, jemakndu tan kami, gelah ola kami celus i bas dalin si medalit e, gelah ola kami cilaka i bas mentasi kelbung si gelap e, gelah ola kami ikut i bas pengajuk-pengajuk doni, pengajuk-pengajuk dosa, gelah tuhu-tuhu ngasup kami naluken kininggiten daging kami, bage pe ngasup kami mersan kayu persilang. Pasu-pasundu kerina pendahin perpulungenndu, usaha-usaha si lit. Pasu-pasundu rejekina. Pasu-pasundu rencana-rencana kegeluhenna, baik perbapan, pernanden, bage pe anak-anak. Terlebih selaku keluarga-keluarga Kristen, tetap terjaga keutuhan, kesatuan, tetap harmonis, saling menopang, saling mendukung, bergandengan tangan, saling melengkapi satu dengan yang lain. Keluarga-keluarga Kristen adalah keluarga-keluarga yang senantiasa membiarkan Allah menjadi raja, Allah menjadi kepala, dan kami tolak roh perpecahan, kami tolak roh perzinahan di tengah-tengah keluarga kami. Janah i bas keluarga-keluarga Kristen si lit i tengah-tengah gerejandu, perbapan e jadi perbapan si malang man Tuhan. Pernanden e, pernanden si ersukuten man Tuhan. Anak-anak, kerina anak-anak si penggurunna Tuhan. Ntah kuga gia tawaren-tawaren doni milenial enda, globalisasi enda, terlebih anak-anak kami si nguda, tetap bisa membedakan mana benar, mana salah, bisa memilih untuk terus hidup di jalan Tuhan. E maka Tuhan, iendesken kami kerina ngawan ni perpulungenndu, radu ras kerina serayan-serayan Tuhan, Pertua Diaken Emeritus Nora Narasna, bage ka pe pengurus PJJ si sedekah enda tunggor latih-latih kal ngepkep kerina anggota e, bage pe pengurus kategorial, guru-guru KAKR, musik, singer, multimedia, ras kerinana si mereken waktu ras dirina ngukur-ngukuri kerna pelayanen-pelayanen i bas gereja. Bujur Bapa. I bas paksa enda pe Tole kami ertoto kerna keluarga si nitadingken, kerina kami GBKP si nitadingken ketua moderamen kami, Pendeta Agustinus Purba. Piga-piga waktu si lewat, enggo leben ngadap man bandu, enggo idungina tugasna, janah genduari ilanjutken kami. Pasu-pasundu Nora, si paksa enda irawat denga i Rumah Sakit Martha Priska Medan. Gelah alu penampat Tuhan, Nora kami sembuh di dalam nama Yesus. Janah anak-anak pe tetap banci ngidah kerna kuasa ras keleng ate Tuhan. Ras kerina pe program-program gereja baik secara sinodal, klasis, runggun, si bas tahun enda enggo itutup kami kerina. Jenari ka mulai kami ngukur-ngukuri program 2021. Si tentu saja program enda pe sesuaiken kami ras dampak COVID-19 enda. Tuhan, bahanNdu tetap erburak-burak ukur kami, ergiah-giah pusuh kami. Gelah tuhu kami tetap banci melayani, aminna pe alu erpala-pala. Sebab bengket kami ku jaman IT enda labo nukah, tapi bujur Tuhan, ibereNdu kesempaten kami erlajar, janah pekeke anak-anakNdu terus guna banci muat bagin, terlebih anak-anak muda si banci mereken waktu ras dirina banci jadi alat i bas tan Tuhan, sebab 2021 generasi muda menjadi berkat. E maka kerina anak-anak muda kami, generasi muda kami i bas GBKP enda, memberi waktunya, memberi hidupnya untuk mengembangkan gereja, membangun gereja, mengembangkan pelayanan, dan menjangkau jiwa-jiwa. Anak-anak muda kami enda kerina jadi kebanggaan kami. Bujur pe Bapa, kerna pelayanen si enggo banci lakoken kami i bas berngi enda, janah wari pepagi bengket kami ku kebaktin Minggu pendungi tahun gereja. Kam si masu-masusa, kerina si muat bagin i bas pelayanen, janah tetap kami setia melayani sampai akhir, sampai Yesus datang untuk kali yang kedua, dan kami sangat rindu mendengar Tuhan berkata kepada kami, "Mari anakku, kam si enggo setia, kam si enggo erpala-pala, mari anakku, bengket ku bas ingan si mehulina, si enggo kusikapken man bandu." Bagem kegeluhen kami, Bapa. Bujur pe kerna persembahen si enggo banci pepulung kami bas berngi enda, baik persembahen umum ras persembahen kerna lakon persadan si badia. Ipasu-pasuNdu, gelah enda pe tole banci jadi pengembangan pelayanan i bas gereja, janah kerina kami pe tetap ngasup ngerdangken rejeki si iberekenNdu man kami. Kentisik nari sirang kami arah perdalinen kebaktin enda, bengket kami ku bas istirahat kami, perpedem kami berngi enda, pasu-pasuNdu kami, wari pepagi medak mejuah-juah, jenari ikut ka kami kebaktin live streaming GBKP Cengkareng, kerina pelayan-pelayan Tuhan dipake secara luar biasa, janah kerina jemaat pe setia ngikuti pelayanan-pelayanan gerejaNdu GBKP Cengkareng. Enam toto kami, Bapa, enam sembah kami, terpuji mulia Kam, i bas gelar Yesus. Haleluya. Amin. Mari, tedis kita kerina senina ras turang. Siujungi kebaktin enda alu ngendeken nomor 473, bait 1. Janah dame i doni man manusia. bas kita ertoto, bagi si enggo niajari Tuhanta Yesus, ninta dage melasken pertoton Tuhan. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, rehlah min kinirajanNdu, seh lah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi nalemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si lat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Senina turang kekelengen ni Tuhan Yesus, alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam. Siang ayo Dibata ersinalsal i babondu, janah melias ateNa ngenehen kam. Itatap Dibata ku kam, janah malem kal atendu ibahanNa. Amin. Kebaktin Pekan Keluarga wari pepituken ras enggo lakon persadan si badia enggo erdalan alu mehuli. Bujur kataken man Tuhan, gundari masuk kita ku paksa teneng. Paksa teneng sibenaken. Paksa teneng gedung, alu mehamat perpulungen banci kam kundul kerina. Man bandu pendeta kami, Pendeta Dewi Gurki, ngataken bujur i bas pelayanenndu, bage pe serayan Tuhan, Pertua Diaken Sektor Epesus, si ngelayani bas berngi enda, bage pe man bandu song leader, organis, tim IT, si enggo bekerja keras i bas pelaksanaan ibadahta, bage pe man banta kerina perpulungen Tuhan, si enggo ngikuti Pekan Keluarga wari pertama seh wari pepituken i bas berngi enda, sikataken bujur man Tuhan, tentuna enda Dibata si masu-masu kita kerina. Jadi enda banci peseh kami, ras ola lupa kita wari pepagi, wari Minggu, jam 9, sibenaken kebaktinta secara live streaming. Terpuji gelar Tuhan, bujur ras mejuah-juah, salam sehat.